Gwesteion a garddio. Ann P. Williams fi'n cael ychydig o hanes Grace Roberts, Hendre Wen, Llanrwst. Ar brynhawn hyfryd a gwysog ddiwedd Gorffennaf, cefai sgwrs ddifyr iawn gyda Grace Roberts, Hendre Wen, Llanrwst. Mae Grace yn gymeriad difyr, croesawus a gwybodus iawn, ac yn aelod o gangen Llanrwst, Rhanbarth Aberconwy. Os deithoch chi eisteddfod wych Dyffryn Conwy yn 2019, sy'n edrych yn bell iawn yn ôl erbyn hyn, efallai chi sylwi ar ffermdy traddodiadol dros y ffordd i Gaer Brifwyl, gyda chlamp o faner y Ddraig Goch ar dalcen yr Helm Wair. Mae Hendre Wen yn dŷ fferm gwyn galchog gyda siliau'r ffenestri wedi eu peintio yn goch, yr un lliw coch yn union ar ddraig, a'r blodau mynawyd y bugail sy'n addurno pob cornel o iard y fferm. Ar y fferm yma sydd hanner ffordd rhwng Betws y Coed a Llanrwst, mae miloedd o ymwelwyr gwely a brecwas wedi cael blas ar wyliau fferm, am gyfnod o dros 20 mlynedd a mwy rhwng 1973 a 2015. Deia'r ymwelwyr o 4 ban byd a phob un yn gwirioni ar y croeso Cymreig gan Grace a'i theulu, ac mae ambell i ymwelydd neu ei disgynyddion yn parhau mewn cysylltiad ac yn galw heibio Hendre Wen am sgwrs o ffaned. Mae'r llyfr ymwelwyr neu'r visitors book yn werth i weld, ac yn gofnod diddorol iawn o bob ymwelydd mae Grace wedi ei groesawu i'w chartref dros y blynyddoedd, ac yn llawn o gardiau a llythyrau yn diolch am y croeso a gafwyd yno. Yn ogystal â bod yn enwog fel Llys Cenhades, croeso cynnes Cymreig Hendre Wen, mae'n debyg eich bod wedi clywed Grace yn sgwrsio ar Radio Cymru am wahanol bynciau rhyw dron ei gilydd dros y blynyddoedd, am arddio gan amlaf. Y sgwrs ddiwer araf gyda Aled Hughes am Brinder Gooseberries eleni, y tywydd sych yn gyfrifol yn ôl Grace. Mae hefyd wedi ymddangos ar raglenni teledu amrywiol, gyda'r ardd hardd yn gefndir lliwgar a chroesawus i bob cyfweliad. Garddio yw un o brif ddiddordebau Grace ac mae'r ardd o gwmpas y tŷ ac adeiladau'r fferm yn werth ei gweld, yn llawn blodau a phlanhigion, a llysiau a ffrwythau ym mhob twll a chornel. Arferai Grace werthu llysiau a ffrwythau o'i gardd, yn marchnad wledig sefydliad y merched yn Rhefryw, ac yna'n Llanrwst am flynyddoedd lawer, a'r cwsmeriaid wythnosol yn edrych ymlaen yn nawchus i cael prynu'r cynnyrch oedd newydd ei casglu o'r ardd y bora hwnnw, a'r pridd yn dal yn damp ar y gwreiddiau. Mae'r farchnad yn anffodus wedi dod i ben, ac o'r herwydd mae llai o dyfu cynnyrch ebyn hyn, ond mae'r hen ffefrynnau yn dal i fynd, fel y ffrwythau, mafon, mefus, cyrensteion, riwbob a gwsberis, a'r llysiau fel y brocoli, ffa, moron a ffatws. Y tro dwythau mi weld Grace ddiwedd Awst, roedd hi'n cael ffrae go iawn efo'r malwod am ei bod yn bwyta'r tatws, a hithau yn pwyso mesur y ffordd orau i ddelio efo nhw. Am flynyddoedd mae Grace wedi bod yn cystadlu mewn sioeau lleol, Llanrwst, Nebo a Dolwydd Elan, yn nosbarthiadau'r llysiau a bloda, gyda gafalau Bramley oedd yn pwyso pwys yr un ac yn enwog drwy'r fro. Mae sawl cwpan wedi ei hennill o ardd Hendre Wen, a Grace wrth ei bodd yn cefnogi'r sioeau a chyfarfod hen ffrindiau yn flynyddol. Wrth fynd o gwmpas yr ardd efo Grace, mi wnes i ddeall bod bob blodyn a phlanhigyn fel rhan o'r teulu, gyda Grace yn cofio o ble y daeth a phwy oedd wedi ei gyfrannu i ardd enwog Hendre Wen. Beth oedd angen i'w wneud i gadw bob un ar ei ora am yr amser hira, a sut oedd trin y toriadau ar yr amser cywir
mwyn iddynt lwyddo a ffynnu. Mae Grace yn ymwybodol iawn o effaith y tywydd ar blanhigion, a gall ddweud fel mae'r tywydd arbennig yn effeithio, gwell neu gwaeth, ar bob un blodyn a phlanhigyn sydd ganddi. Unwaith awr hydref, mae'r mynawyd y bugail yn mynd ar ei gwyliau i'r beudy dros y gaea, a thoriadau yn cael eu cymryd. Rhaid ei bod yn hoffi ei lle yn y beudy, o edrych arnynt yn ei gogoniant bob haf. Dros 19 mis y pandemig, mae Grace wedi colli cael cwmni aelodau Clwb Blodau Betws y Coed a Chlwb Garddio Meinain. Rhain ymhlith sawl digwyddiad misol arall mae hi wedi bod yn mynychu, fel Merched y Wawr, Cymdeithas y Chwiorydd a'r Gymdeithas. Yng nghwmni'r annwyl ddiweddar Maureen Hughes, bu Grace yn diddanu llawer i gangen a chymdeithas, gyda sgwrs difyr am Halan a Finag, a'r ddwy yn sgwrsio fel Melina Pupur am y ddau gynwysy'n cyffredin sy'n ein cwpwrdd, gyda ffeithiau a hanesion diddorol, traddodiadol a chwyliog ac annisgwyl am yr Halen a Finag. Roedd y tips ar annwyd am ddefnyddio Halan a Finag ar gyfer bob math o lanhau neu wella cyflyrau yn werthfawr iawn. Byddai gwerthiant yr eitemau yma yn y siopau lleol yn cynyddu os oedd Maureen a Grace wedi bod yn sgwrsio yn yr ardal arbennig honno. Y top tip gan Grace? Defnyddio Finag i lanhau'r ffenestri, dim byd tebyg iddo. Bron i hanner canrif bellach, fe symudwyd un o'r adeiladau hynafol oedd yn rhan o fferm Hendre Wen, i amgueddfa Werin Cymru Sain Ffagan, gyda ffôc carreg yn cael ei rhifo yn ofalus. Hwn oedd ysgubor degwm a dynwyd i lawr a'i symud i'w leoliad newydd rhwng 1972 a 1977, gan agor ei ddrysau i'r cyhoedd yn Sain Ffagan yn 1982. Diolch yn fawr i Grace am sgwrs ddifyr iawn, ac am gael gweld gardd Hendre Wen yn ei gogoniant. Rydw i, sydd ddim yn arddwr o bell ffordd, wedi dysgu gymaint ganddi. Dim ond gobeithio bydd ym mhlanigion amlodau innau oherwydd yn edrych yn well yn 2022.